Ou caressez votre chien pour le rendre fou de bonheur. Les chiens adorent être caressés derrière les oreilles. Voici pourquoi. 1. C'est une zone très sensible, ce qui rend les caresses très agréables. 2. Effet apaisant, ça stimule la production d'endorphines, ce qui calme et détend votre chien. 3. Lien de confiance, ce geste renforce votre relation, car il montre qu'il se laisse toucher une zone vulnérable. Alors, la prochaine fois que vous voulez lui faire plaisir, allez doucement derrière les oreilles. Votre chien a-t-il sa zone préférée? Dites-le moi en commentaire.